lampiončkih? Glede na zadnja leta, pončo. Dežnik! Osebna! Dobra volja in hidriramo se z vodo. Prijatelj je dobro srce, pa zdravje, drugega pa ne rabiš. Ja, jaz bi rekel, da dež. Samo deža ni, tako da gremo domov. Ne, se ne. Ne vem. Kako bi opisala lampiončke z eno besedo? Top shit. A ja, to so te besede. Odlično, odlično. Žurka. Ljubezen. Prava štajerska fešta. Žurka. Muzika. Nepozabno. Najboljše. Dež. Lampiončki so dež, a niso? Pozabni, ker se jih ponavadi ne spomniš. Kaos, žurka, Čakaj. Blatni šuki. samo blato. Pa nisi tega, samo blato, naporno je bilo, ne. Zdaj pa kakšne pomeni besede, pa se sami razlagamo, ne. Kako se imaš danes? Super, vse je super, resno. Dobro smo se segrevali, pa to, zdaj pa nadaljujemo. Približno tako, kako sem si naredil, pomeni tokrat dobro. Pa odlično, no? Super! Vse, kar rabiš, je dobre prijatelje, ljubezen, muzika, crvena jabolka, pa prijatelje! Super! Danes se imamo super, ker smo v družbi prijateljev. Ne to objaviti, da nam moja mama videla, ej. Fenomenalno, ker sem s svojimi najboljšimi kolegi in naj lampiončki živijo naprej.